That's way too funny. They have bands on both of their flippers in case one falls off. So when you were here the last time, you saw a penguin with a band on only one of its flippers? Parce que les photos, ça va mal. Fait que je fais un petit vidéo. All of them, or maybe you just didn't see all of them. Oui, c'est qui est passé proche. Yeah. Because sometimes they do fall off. Oh, yeah! Yeah, c'est genre jaune. Oh my god. C'est tout proche. Oh, y'en a un là. Oh my god. J'ai filmé la merde sur ce monsieur avec qui est sorti de son cul. Genre mort avant de naître.